Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo ũietiwa ninye Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩ nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelela vilingi kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kwasya kana Ruto nĩwe ũtumie Raila avalũka masembanĩ ma AU. Kindiki kũkathĩĩa ĩtambya ya Ruto na Raila masembanĩ ma AU, aitũngĩa mũvea onthe ala meĩmũkwete Raila mbau. Ve na ũtonyekanu wa savalĩ ya tene ya mĩkũngũlan'yo katĩ wa Raila na Ruto kwĩsa kũsyokewa, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na kanisa kwenda atongoi ma kĩũteti kwenda ũteti wa tene na maithũkũma wĩa woo. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kumana na ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga kũema kũsakũwa ta we mwene kĩvĩla wa AUC kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Kalonzo nũkũweta kumana na mĩtuo myathe ya Mũsumbĩ William Ruto na ũla ũnaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũkũnĩa maleve kana chief campaigner wa Raila. Kalonzo eweta kũvalũka kwa Raila ta kwĩkĩĩthisye nthĩ ya Kenya aivu mbingĩ. Lina Mũsangi ena maũvoo. Oneenea kanisanĩ wa Full Gospel nĩ mũsyĩnĩ wa Mwingi, Kalonzo nĩwaweta kwĩthĩwa kwa Mũsumbĩ William Ruto mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũkũnĩa maleve Raila Odinga ta kw'o kũnatumisye Raila kwasisya kĩvĩla kĩĩ ĩtina wa nthĩ ya Kenya ungu wa Mũsumbĩ ũũ William Ruto kwĩthĩa yĩkũmbĩlĩtwe nĩ mĩtuo ya kĩla ũkũweta ta kũmanyamasya ene nthĩ, kwĩsĩla kũtekwa nyara kwa amũika ala ma Gen Z kũawa katĩ wa mĩtuo ĩngĩ. Ability ya kulobby, and they lobby directly. This is the other main reason, and I agree with Mheshimiwa Mulyungi, the main reason ingine ndio hiyo. Wewe, Raila was not Raila. He was a candidate of a country called the Republic of Kenya. Sasa watu wanaangalia ile bendera ya Kenya inabebwa pale, ni the same bendera watoto walikuwa wanabeba na chupa ya maji na simu kufanya valid demonstrations na wakauawa. And no explanation. So anasema huyu ni yule rais aliua watoto, ndiye amepresent candidate hapa. These young Kenyans have ability to lobby anybody anywhere. And they lobbied heads of state. Kwa hivyo, wanasema nchi ambayo inaua watoto, nchi ambayo inafanya abductions, kwamba hiyo ni mbaya sana. Kalonzo nũkũweta kũvalũka kwa Raila ta ũvalũku mũnene kwa Mũsumbĩ William Ruto, kĩndũ kĩla ũkũweta ta kĩetie aivu kwa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Tusifurahie, liko na aibu, limeleta aibu kwa sura ya nchi ya Kenya. And I place the blame squarely on Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, who was a chief campaigner. Alikuwa na nia yake nyingine pengine, kwamba akimsukuma Raila, basi atakuwa na easier time. So there will be, you know, a lot of blame games that are going to be played. People are going to say, "Oh, it is because, oh, Baba did not do as much as he expected. Oh, it's because Baba is now tired, because he's too old. Oh, Ruto just wanted to humiliate Baba. He was not genuine in saying that he was supporting him," and so on and so forth. I would not be telling the truth if I didn't say I am disappointed. I am. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win because he was the best candidate. And I have a regret for Africa. that they missed an opportunity to be served by the finest. Kwĩanana na Kalonzo, kĩndũ kĩla kĩngĩ kĩtumisye Raila kwasya kĩvĩla kĩĩ nĩ kumana na Mũsumbĩ William Ruto kũlikĩla maũndũ ma nzĩnĩ ma nzĩ ya DRC. Hiyo harufu mbaya ya kuingilia maslahi ya nchi ya DRC, wakati Ruto alianzisha hapa Nairobi River Congo Initiative, ilikuwa inaongozwa na nani? Na aliyekuwa chairman wa IEBC wa DRC, and then leaders of M23. That is what has spoiled the party for Raila. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ seneta wa Kitui Kĩo Wambua, vala waweta Raila yu nĩwaĩle ũsyokethya vaa nzĩ ya Kenya na kũkwata mbau Kalonzo Musyoka masembanĩ make ma ũtw'ĩka president ũsakũaninĩ twendete wa 2027. Honorable thing to do is for Raila Amolo Odinga, mzee ambaye ukweli wa Mungu usemwe, hapo nyuma amepigania haki za Wakenya. Mahali imefika sasa, aseme tu, His Excellency, mimi maneno yangu nimejaribu kule, imeshindikana. Wewe vile nimekuachia na umeendelea vizuri, wewe endelea na sisi tuko nyuma yako. And he's supposed to come back to Kenya. We want to tell him that position is fully occupied. Fully occupied. So when he comes back to this country, arudi behind you, ama aelekee Mbondo, aretire. Kuma vaa kanisanĩ wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana nũkũendeea kũkwata mbau President William Ruto nginya kũvikĩĩa ũũmwe wa nthĩ, maendeeo, wĩananu na nthĩ yĩna ũsyao mũseo. Nĩwasya kana o na kau Raila Odinga ndanevikĩĩa kwosa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa AU, nĩmeũtũnga mũvea nũndũ wa kwĩtha ĩtambya ya Raila kwosa kĩvĩla kĩĩ yĩkwetwe mbau nĩ nthĩ mbee wa 20 kuma Africa. Ĩngĩ nĩwasya kana ethĩwa President William Ruto, mũnene wa maminista wa tene na atongoi onthe na ene nthĩ makakwatana, makaaka nthĩ yĩna mũuo, yĩna ũsesei, na nthĩ ĩkũsonga na mbee. Daniel Mwongele na maũvoo. Ĩtina wa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga kwasya kĩvĩla kya ũchairman wa AUC kĩla ũnang'ang'anĩa kwĩ mũthanĩ wa ĩyo. Yu mũnini wa mũsumbĩ vaa nthĩ ya Kenya, Kithure Kindiki, nĩwaelesya kana mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga nĩmaĩlĩte kũendeea kũkwatĩanĩa vamwe ũndũ mwananĩsye ngwatanĩo nthĩnĩ wa kĩng'ang'anĩo kyu nĩ kenda kũendeea na ũthũkũma nthĩ ya Kenya. Kidogo jana tumekuwa na, kama nchi, tulikuwa tunatafuta mmoja wetu kuongoza bara la Afrika, lakini hatukufanikiwa. I just want to thank our president, I want to thank our former prime minister and those who supported our candidate. And even if we did not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations. 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidate. And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country, the same way we were working together in that project, even if we didn't succeed. I pray going forward that the president, the retired prime minister, and all leaders, present and past, will work for national unity so that we can move the development of our country to the next level. O ĩvindanĩ yu, nĩwaendeea ũkathĩĩa ũndũ kanisa ũendee kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ. Ndaelesye kana ta kanisa wĩ na kĩanda kĩnene kya ũkosoa silikalĩ na kũthũkũma kwa vakuvĩ na atongoi ma oyu. We are very proud to see the church working together, present and past leaders, helping society, helping the church to remain united, because it is only that way that the church can be a strong voice and the church can have a moral authority to correct government when the church itself is organized, disciplined, and pursuing the things that God would want the church to pursue. Ũũ w'onthe ũũka ĩvindanĩ ĩla Akenya maendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa kũsindwa kwa ndongoi ĩno ya kyama kya ODM Raila Odinga nthĩnĩ wa kĩng'ang'anĩo kyu kya ũmantha mwene kĩvĩla wa AUC kwĩ mũthanĩ wa ĩyoo. Amwe mayoneka kũtanĩa kwasya ku, na angĩ mayonany'a ũthilĩku woo. Kũu angĩ yu maimwenda akwatĩne na atongoi ala angĩ ũkalĩkonĩ wa ũlei. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, amwe ma atongoi kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya na angĩ kyamanĩ kya UDA nĩmaumya mawoni kwa vamwe kũkonĩa mosũngĩo ma masindano ma mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AUC, vala Raila Odinga ũtanesa ũkwata ũsindi. Matongoew'e nĩ Seneta Aaron Cheruiyot na mũyumbe Junet Mohamed nĩmaelesya kana Raila Odinga nĩ eanĩtye kwosa kĩvĩla kĩĩ na kũvalũka kwake nĩ wasyo mũnene kwĩ ĩlembeta ya Africa. Ateo nĩmekwĩtĩkĩla mosũngĩo asu. Ĩngĩ nĩmakũlya Akenya onthe kũthokya Raila Odinga vaa Kenya, maimũweta Raila ta wĩna kĩanda kĩnene maũndũnĩ makonetye ũteti katĩ wa angĩ. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Kwĩanana na mũyumbe Junet Mohamed, na ũla ũngamĩte ngalĩko ya lainĩ mbungenĩ nene, nĩ kana ĩtambya ya Raila kwĩvetea mathaũ kana masemba ma mũtala kula savalĩnĩ wa thanthatũ ũnonanisye wĩthĩanu mwingĩ. Kwĩthĩwa kĩĩ kĩnatetheeisye kũekananga ĩvinda, kwĩthĩwa kura ĩthi itonya ũkũĩw'a ethĩwa vainakwatĩkana mũsindi. He chose to step down, recognizing that after seven rounds without an outright winner, one securing at least two-thirds of the votes, the election was likely to be deferred, possibly to the next summit. This decision echoes the precedent set in 2012 when a similar election between Jean Ping and Nkosazana Dlamini Zuma had to be postponed from January to July due to the absence of a decisive outcome. As a true Pan-Africanist, Raila Odinga once again put the interest of the continent before personal ambition, demonstrating statesmanship and unwavering commitment to African unity and progress. Seneta Cheruiyot aiweta kana aa timo maũsũngĩo ala mekwatĩĩsya kwĩthĩwa Raila Odinga ena wĩthĩanu mwingĩ na ũtũĩka mwingĩ wa kũtongoesya Africa yonthe, namo nĩmekwĩtĩkĩlana na maũsũngĩo aya, teo kwĩanana na ũtũĩka ũla Raila wĩ naw'o nĩ wasyo kwĩ Africa yonthe. This is not the outcome that we had come for here in Addis. We were very hopeful for a win because we knew the kind of candidate that we had presented to Africa. We knew that Africa will have benefited immensely from Prime Minister Raila's experience, wisdom, and so many things that he is resolute about in his public life. However, we have come to accept that sometimes elections don't go the way that we had wished them to do. But as a country and as a leadership, we are extremely proud of the journey that he walked. He gave a great account of himself, and every patriotic Kenyan is extremely proud of our Prime Minister. We know that he gave it his best, only that others thought differently from what we had thought as a country, as a region, and those who saw his strength. Kumana na kĩĩ, nĩmaendeea na ũkatha na ũtũngĩa mũvea nthĩ ila ingĩ syonthe inongamie na nthĩ ya Kenya kũmũkwata mbau Raila Odinga. We particularly appreciate all the countries that stood with us in this journey, those that believed in this shared vision of a prosperous and thriving Africa. We also, as true Democrats, appreciate those that saw it differently, and we believe in a united and a stronger Africa. We want to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency President William Ruto, for the unwavering support his and his government gave to this contest of Honorable Odinga in the AU elections. O ta ũu maiweta kana ũũ tiw'o mũthya wa kũendeea ũngama na Raila Odinga, maiweta ta wĩna maũndũ maingĩ ũtonya kwĩka na kwaĩlya nthĩ ĩno ya Kenya. Kwoou ve vata ene nthĩ ma Kenya na atongoi onthe mamũthokye nesa aisyokethya vaa Kenya kũendeea na ũthũkũma maũndũ kĩvathũkany'o ma kĩũteti. We believe that the Prime Minister cannot be short of things to do, given his age-old experience and passion for a better Kenya. So we welcome him home with so much pride. Even though it didn't go in the way that we had intended, we are still very proud of Baba. And we know that Baba still has a lot to offer in Africa and beyond. And so we just say congratulations, Baba. And I foresee in Kenya the union between ODM, UDA and other parties getting even stronger. We call upon all Kenyans to prepare to accord His Excellency Raila Amolo Odinga a well-deserved, rousing welcome upon his return. His exemplary leadership and sacrifices in the service of Africa are a source of immense pride for our nation. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, savalĩ ya ũteti ĩla yambĩĩie na mĩkũngũlanyo mĩvyũ katĩkatĩ wa President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga mbee wa ũnyuvani mũnene wa 2022, ateo yesa kũsyaa ngwatanĩo ĩtina wa ũsakũani ũũ, yu nĩtonya kwĩtha ĩlikile kĩvindu yamesya maliko na ũtenyũkanu wa kũsyoka vakũ nĩwambĩĩie kwonany'a mataa. O na ĩvindanĩ yĩĩ, ũteti wa Raila wa Africa wa AUC, ODM, yĩkomelete mataanĩsyonĩ, kũũ kũmwe silikalĩnĩ na kũũ ũngĩ nthĩnĩ wa ũlei, na nzeve syumwanĩ ii ilĩ nĩvĩndũkie, na Azimio ODM yĩ nthĩnĩ yĩiweta nĩyĩyũmbanĩtye kwosa ũtongoi wa mbunge ĩtina wa koti kũmanenga ũthei ũũ syumwa ilĩ mbĩtu na kũtia ũnyanya wa silikalĩ ya broad-based thĩnanĩ. Na yu kwĩ yo, Raila nũsindiwe masembanĩ ma Africa na eweta nĩũkĩte mũsyĩ, aiweta ve na wĩa mwingĩ ũmweteelete. Benjamin Mwaka nthĩnĩ wa livoti ĩkũmbĩ ya siasa. Raila Odinga nthĩnĩ wa ũteti mũvĩtu wa ũsumbĩ Azimio nĩ aĩ mwaki wa kũotea vaasa, amũtundumasya President William Ruto vate tei, na aendeesya ngimano ĩyo na nginya ĩtina wa ũnyuvani ũno. Sasa ni mwaka moja tangu wakati ile. Hali imekuwa mzuri, hali imebadilika, imebadilika. Si wameshindwa? Si wameshindwa? Walishindwa, na hata wakikaa miaka 10 wameshindwa. Zakayo hajui njia, hajui njia, hajui njia. Ateo maũndũ mesie kũvova ĩtina wa visa kumĩla sya Raila, President Ruto na President wa nthĩ mũtũi ya Uganda, Yoweri Museveni, iinaekea kũya Uganda ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano ũla ĩtina wesie kũsyaa ũneenany'a wa Raila kwĩkũnya na ũteti wa Africa wa AUC. In the spirit of the East African Community, we have consulted as heads of state from the East African Community together, and we have agreed to sponsor one candidate as East Africans. Na savalĩ ya kũmũkampeini Raila kũlika ũtetinĩ ũũ yambĩĩa State House vaa mũsyĩ Nairobi, kyathĩnĩ kĩla asumbĩ me ĩlembeta ĩĩ ya East Africa mathoketw'e. Ĩmwe kwa ĩmwe, President Ruto atw'ĩka mũnyanya wa Raila na ambĩĩa kwamba kambi yake ya ũteti ĩlembetanĩ ya Nyanza. Hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Oh. Oh. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Ah, bana, bana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele, nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na ĩtina anyanya ma Raila meeyĩthĩa kwĩsĩla nzĩa ĩ laisi silikalĩnĩ ĩmbya ya broad-based, ĩtina wa ũtongoi mũkũũ wa President William Ruto kũvalanw'a nĩ maandamano mavyũ ma mũika wa Gen Z, atongoi aa ma ODM mayĩkwatĩa mĩvĩa yĩ na vinya ta maminista. Sasa mmeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. It is broad-based government. That's what it is. It is what it is. Na ĩtina wa President Ruto kũmwĩkya nzola ũnaĩ mũnini wake wa President Rigathi Gachagua, yu vinya w'onthe na wĩkwatyo wa Ruto waĩ mokonĩ ma Raila na anyanya make silikalĩnĩ kũthoosya sera sya silikalĩ yĩtĩkĩlĩke ngomenĩ sya Raila. Unajua Raila akisema left ni nini? Akisema right ni nini? Mimi nataka niseme tutasimama imara. Na wakituletea mbaya, tutaletea mbaya sana. Na wakileta noma, tutaletea nini? Naona saa hii manyumba zinajengwa, stima inaunganishwa, maji imeletwa, barabara ndio hiyo inataka kujengwa. Sasa iko haja ya kupinga? Iko haja ya kupinga? Iko haja ya kupinga? Tunangojea bado kitu ya kupinga, lakini sioni ikitokea. Sisi kule kwetu tumeamua ya kwamba tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa njia yoyote, leo, kesho na milele. Na ĩvindanĩ yĩĩ ya mũthya mũthya kwa ũteti wa AUC wa Raila, itulumo kyamanĩ kyake kya ODM syĩthĩĩtwe itasiĩĩka. Ngalĩko ĩmwe yĩthĩĩtwe yĩota mwaki silikalĩnĩ, ateo ngalĩko ĩĩ ĩngĩ yĩthĩĩtwe ĩyũmba kĩu kĩthithu ũnyanya wa Raila na Ruto kumana na wasya wa mamilioni ma ene nthĩ ala methĩĩtwe maimĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa ũtongoi mũthũku. We must all be guarded in pronouncements on the future of the party and particularly refrain from beating the drums of our competitors. All Kenyans have their rightful space in government. Let them enter and eat. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkuwe huko na Ruto, si ndio? I've said before, not today, that the Secretary General has been out of order by lecturing everybody about how ODM members should behave. Baba, nataka niseme kama katibu wako, ukienda AU, upate, ukose, mimi nitakurudishia chama chako jinsi ambavyo uliniwachia. We must stop being sycophants. If something is wrong, it is wrong. Na mimi sitajiunga na hawa ndugu zetu wengine wa ODM, wameingiza mrija ndani ya serikali ya Ruto, wanavuta maziwa peke yao, alafu wanasema katibu mkuu anyamaze. Nazungumza kwa niaba ya hawa ambao maziwa haikuji kwa hiyo mrija. Kama mambo ni mbaya katika taifa letu, lazima tutasema mambo ni mabaya. Baba, mambo hayako mazuri hapa Kenya. Na yu syumwa ilĩ mbĩtu, koti wa ĩũlũ nũnanenganie ũtw'ĩo wa kũtelemya ũlũmu wa silikalĩ ya broad-based ĩtina wa kũtangaasa Azimio nĩyo yaĩle kwosa myanya ya ngalĩko ĩla ĩngĩ mbungenĩ, o na kũtw'ĩka Spika Moses Wetangula nũneekisye ũtee ũtw'ĩo ũũ wa koti. Azimio yĩ na woo mwingĩ na asikalĩ ma Raila nĩmamwathĩte Spika Wetangula masemba mavyũ, maiweta no nginya mose myanya ĩĩ kwĩanana na ũtw'ĩo wa koti. Bana, let me tell you something. It is going to be messy, it is going to be noisy, and it's going to have casualties. I promise you. It is going to have casualties, I can promise you. We know the first casualty. Yeah, and we can see it is getting smelly already. From the way parliament is being handled, it is getting smelly. Yes. Mwango can see it also. We don't feel any broad-based arrangement in parliament. There is nothing. Broad-based is in the executive only. Parliament has no broad-based mechanism. We are not there. I can tell you what we are looking at here is the de jure majority leader and the de jure minority whip. Circumstances may have changed. Both sides. Both sides. Who doesn't know, for instance, de facto, that there are people who have gone off with Wamunyoro? Yeah, Wamunyoro has gone with his own MPs. That is a fact. And he has formed Wamunyoro Cathedral. Yes. Na kwĩkĩa kĩtau kĩĩ mũnyũ nĩ ũsindani wa AUC ũla ĩtina wa kura kũkũnwa kwĩo kũya Addis Ababa nĩ nthĩ ya Ethiopia. Raila nũsindiwe na ũtũmaninĩ wake mũkuvĩ ĩtina wa kwĩtĩkĩla maũsũngĩo ano, eweta nũkũsyoka vaa mũsyĩ nĩkwĩthĩwa ve na wĩa mwingĩ ũmweteele. Ũalyũlo wa ndeto ii nĩw'o aatĩĩi make vamwe na nthĩnĩ mayeteele kwona. I'm not bitter. I'm very happy, in fact, indeed. And I'm still available to offer services to the continent in any other capacity. My plan now is I will go back home and so many things to do back home. Ĩkũlyo nĩw'o ũnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya Ruto na Raila ya broad-based nĩ wĩva? Na Azimio nĩkũmĩĩsya kwĩkala mbevonĩ yĩ na mokonĩ mayo ũkũmũ wa koti kana nĩyo yaĩle ĩthĩwa ũtelevanĩ wa mbunge? Tumerudi sasa square one. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ndatĩka mbũthũ ĩndĩ nũkwĩthĩwa wia mangwanja maũvoo asu nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Eka twambe kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kuma tene. Mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangaasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ, mũndũ mũtesi akw'a. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka yĩana ĩlĩ. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tũisianĩsya na tũitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya na nĩnaũthokya. Ĩtina wa ndongoi ya ODM, Raila Odinga kũvalũka masembanĩ ma kũmantha kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AUC, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩu kuma Djibouti, Mahmoud Ali Youssouf kwosa kĩvĩla kĩĩ, ekali ma Ũkambanĩ nĩmaumisye mawoni kĩvathũkany'o kũkonĩa ĩtambya yĩĩ. Eka twĩthukĩĩsye mawoni moo. Yu mawoni makwa kuhusu Raila kũvalũka vaa AU, kĩu nĩkĩtanĩthisye ene nthĩ ma Kenya mũno, na twĩenda Raila asyokethya vaa Kenya, alikane na opposition, a-liberate maũndũ ala meũthĩny'a mwene nthĩ, wĩthĩe mwene nthĩ nĩwatetheka. Kĩla kĩngĩ, ndake Raila aatĩĩe ũndũ mwene nthĩ ũkwasya, ndakaatĩĩe mawoni make mwene kana asupport serikali. Ta nĩ Gen Z, nĩasya Raila ooka Kenya, we Raila e at sunset, kana sua yake nĩ thou. Na tũikwenda ũsumbũa, nĩtũkwĩvanga ithyĩ Gen Z, na twĩasya we na naseke ta andũ ala angĩ. Ne, we nĩwaĩlĩte ũretire from politics, ĩvinda yake nĩ ĩthelu, na twĩmũtũngĩa mũvea kwa kĩla wakũnie. Nĩanĩwe nũu, na nĩtũndile na Kasongo. Nĩ mfanyakazi wa vaa Kitui, nĩtawa Dominic Mutia Mũthanja, na ngĩneena, nĩngwasya baba anekie nesa kũvalũka, kenda asyoke vaa Kenya, oke kũkonzoa silikalĩ ya Kenya, nũndũ kũendee naĩ, na uchumi ũendee na kũma, twĩsye kaa uchumi nũũsova. Nũndũ vaa ve vakuvĩ, eneena mbungenĩ, nĩwĩthĩaa kweleeka kĩla ũkũneena. Ĩndĩ mũndũ ũngĩ ndeleekaa kĩla ũkũneena. Mũsumbĩ witũ etw'ĩka nĩwe second to the world katika corrupt. Yu kwoou manasisye methĩa maisonenge mũndũ ũũngamĩwe nĩ mũsumbĩ corrupt katika nzĩ yake. Na ĩmũnenge nũndũ mamũnenge, ĩ nzĩ yonthe ĩtw'ĩka corrupt. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mike, mũkũni wa biashara vaa Kitui Town. Baba kũtw'ĩka nũnavalũkile, syĩ mboya syakwa kana syĩ mboya sitũ kenda wĩthĩe kwendie ũu avalũke. kenda oke vaa Kenya, asyoke katika wĩa wake wa opposition, akwate Kalonzo kw'oko na Gachagua methe mongamĩte ĩmwe kenda mwananchi ekovinyĩĩwa. Oyu maisha me ĩũlũ mũno, na baba e kĩvĩlanĩ, okĩte atw'ĩka nũkũũngama ĩngĩ atw'ĩke silikalĩnĩ, tunaweza umia sana. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Thomas Mutiso, nĩ mwene nthĩ sokonĩ witũ wa Tala. Yu Laila no ekalile nthĩ, akenũka, wĩthĩe o kũya mũsyĩ nĩwathi kũĩa o esũkũũe, na ĩndĩ ũyĩthĩa o etha ve andũ menda ũadvaisiwa ngewa ya siasa nini, no mathi o kũya mũsyĩ, ũkethĩa nĩmeka ata? Nĩmathi kũadvaisiwa nĩ Laila. Lakini Laila ndũkatete ũka vaa kĩvĩlanĩ twambĩĩe ũkwona ĩ ũyasya ũketha ballotini 2027. 2027 Laila, kĩla nyie ndonya etha ndienda ũtarajia nĩ kwona wĩ support mwana witũ Kalonzo. Masyĩtwa makwa nĩtawa Gregory Kĩtonga, nĩ mwana youth nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. Na nũndũ Raila nũvalũkile, twenda Raila asyoke Kenya, na aisyoka o kwake mũsyĩ, na ayamba ĩvetanga siasanĩ sya Kenya. Na 2027 yavika, Raila, nĩtũkũkũlya ũkwate mbau mwana witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩ kana tũseũvye nthĩ ĩno, nĩkwĩthĩwa Raila, kĩla tũtonya kũũkũlya nĩ ũtũtetheesye kũkomboa nthĩ ĩno ya Kenya. Ĩkanisa nĩyenda atongoi ma kĩũteti, na mũno ala me ivĩlanĩ, mavetangane na kũtwaĩĩsya ũteti wa tene, na vandũ vake maithũkũma wĩa ũla masakũiwe kũthũkũma. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kwĩtĩkĩw'a mauta na kwambatw'a ndeve kwa atavany'a kanisanĩ wa Good News Church of Africa, GNCA, kĩsionĩ kya Kathi, Emali, wodinĩ ya Mũlaa, kaundinĩ ya Makueni. Archbishop wa makanisa asu ma GNCA, Raphael Kĩtũva, nĩwaweta kana ateti aingĩ anene vaa Kenya nĩmethĩĩtwe maitwaĩĩsya ũteti ũteũthela, ayenda President William Ruto na ndongoi ingĩ ila nzakũe kwĩanĩsya mawatho ala maathie Akenya ĩvindanĩ ya ũsakũani na mayĩvetana na ũtwaĩĩsya ũteti wa tene. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Archbishop Raphael Kĩtũva yoyo ndoma ma ateti ala me ivĩlanĩ mambĩĩsye kwĩkũnĩa maleve myaka ĩlĩ mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a nĩwaweta ethĩwa yĩĩ nĩyo ĩkinya mwene nthĩ wa Kenya ndakesa kũkwata maendeeo. Vala wenda ateti kũũla ĩvĩvyo ya kĩũteti ĩla yambĩĩsye kwĩkinyĩa vaa Kenya na kũthũkũma mwene nthĩ. Kampeni imeanza wakati sio wake. Mimi nashindwa kama ulichaguliwa kama mbunge, ama gavana, ama senator, ama deputy president, ama president, una kampeni tukupatie nini? Si tulishakupatia? Si utuonyeshe ulikuwa unataka nini? Kwa hivyo, Rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wote wa siasa na tabaka mbalimbali, tuachane na mambo ya siasa. Tunataka kufanyiwa kazi ile tuliahidiwa. Kwa hivyo, kuanzia sasa, ninamwomba Rais wa Jamhuri ya Kenya achane na kupanda gari na kuanza kufanya siasa. Ni mapema sana. Kanisa tumekataa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa kampeni kabisa. Watu ambao tutawapatia ruhusa kidogo ni watu wa upinzani, ndio wafanye correction kwa kile kimetendeka. Katĩ wa ateti ala makosolewa kwa vanene nĩ President William Ruto, ũla wĩthĩĩtwe aitũmĩa ndambũko ivatisĩte sya maendeeo na kũtoeesya ũteti, Kĩtũva aiweta kĩĩ kĩele kavindanĩ kala maũndũ ma kĩsomo na ũiiti ungu wa ũlany'o wa SHA katĩ wa mothũkũmi angĩ makwamĩte kũu mwene nthĩ aendee kũnyamaa. Ningeomba Rais wa Jamhuri ya Kenya na serikali yake yote wachane na mambo ya corruption. Hii kitu imetuumiza sana, sana, sana. Na itaendelea kutuumiza. Maana nimesikia na ninajua huko Amerikani, rais mpya Trump ni kama ametahadharisha kwamba misaada kutoka Amerika itasimamishwa. Na nyingine najua ishasimamishwa. Na hiyo ina include hata madawa. Sana sana madawa ambayo yanaletwa Kenya kwa grants, hii ya ukimwi na mambo mengine. Sasa hii ikiondolewa, jamani, na watu wengine wameugua kwa wakati mrefu na walikuwa wameanza kupata nafuu, sasa si watakufa? Kĩtũva ũngĩ ĩkosoa President William Ruto kwa kũtũmĩa ndeto sya kũvũthĩĩsya kwa Akenya ala mamũnee kula, na ũngĩ kwa ateti nza akĩweta ta President William Ruto aĩle kũtũmĩa ndeto sya kũkwatany'a Akenya. Na ũngĩ ĩkosolewa kwa kũtea wia na kũteka nyara amwe ala methĩĩtwe maikosoa ũtongoi wake wĩna mateng'e. Vile vile tumesikia maneno ya matusi na imekuwa nyingi, na viongozi karibu wengi wanaenda wakitusi wale wengine. Kama mfano, tulisikia rais mwenyewe akisema yeye si mtu wa ndevu, akimaanisha kuna mtu wa ndevu, na huyo wa ndevu alikuwa anataka kusema ni former vice president. Yeye si mtu wa ndevu, alipata shahada ama degree ya PhD in law. Naye rais alipata PhD in botany. Botany si ni kupanda mimea? Ndemu si ni mumea? Sasa ni mtu, ni yule alisoma law ama ni mtu wa botany ambaye anakaribia ndemu? Si mtu wa botany ndiye mtu wa ndemu? Kwa hivyo waache kuchanganya, then confuse the youth. Kwa hivyo twende barabara na tuache matusi kabisa, kabisa, kabisa. Tuachane na abductions. Tulisikia rais akitisha watu huko Isiolo, na imedhihirika kuwa vijana wengi usiku huo walishikwa na wakapelekwa kotini, wanakaribia 200 na kitu. Kwa hivyo ningeomba rais achane na mambo ya abduction mara moja, la sivyo tutaenda kwa madhabahu na kile tutaomba, tutaomba moto, na huo moto utachoma kila mtu yule ambaye amefanya dhambi. Mũtongoi TV kuma Kaathi, Emali Mulala, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Saa 3 syatilĩka ndatĩka 36, mũthya wa vilingi wa maũvoo wetwa nĩ nye Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nĩwaũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Tũkende ũsyaĩĩsya mũseo wa kĩlungu kya ĩkombe ya siasa kĩla ũkwĩthĩwa ũyetewa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tiwa nesa.